بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 279-нчу гьадис. Гьали бу гьадис бизин чакъыра къатынларына иржайып къарама. Гьали бизде наоборот. Эргишилер къырдагъы къызлагъа арив сёйлей, арив иржая, арив къарай. Уьйде къатын гелген заманда бир орайып, бир уллу герой болуп айлана. О кепде къатынлар да бар, Аллагь сакъласын. Къырдагъы эргишилеге иржая, ишдегилерине арив иржая, уьйге гелгенде эрине мунгайып токътай, къавшалгъанман, талгъанман деп. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. Муъминлени инг де иманы, дини камиллиги яхшысы, къылыгъы лап яхшысы деген. Къара, эсгермей. Зугьан кёп тартгъаны, Аллагь, Аллагь деп айтгъаны лап иманы гючлюсю деп айтмагъан. Динибиз шончакъы да нрав, арив хасият, иманынгны толтурагъан зат. وخياركم خياركم لنسائهم. Ва лап да хасиятларыгъыз, сизин яхшыларыгъыз, къатынына яхшы болса деген, лап яхшыгъыз, шо лап иманыгъыз дагъы да бек яхшыгъыз деген. Къырда яхшы болуп, уьйге гелип къатын булан эришип, яман хасият гёрсете буса, о иманы камил тюгюл. Иманы камил бола адам оьзю гючю чатагъан адамгъа, оьзюнден зависимый адамгъа да яхшы болса. Оьзю зависимый адамлар бар чы бириси. Гьа, олардан яшаву умут эте, ондан ара бар чы яшаву, маишатын юрютеген адамларына иржая, о неге иржая? Яшавун юрютмек учун, о Аллагь учун тюгюл. Юрегинде оьктемлигин тайдырмакъ учун тюгюл. А уьйдеги къатынгъа яхшы болагъан адам, бола, бола, огъар яман сёйлеп де бола, ондан зависимый де тюгюл. Шу англата юрекдеги герти рагьмулукъну. Тюгюлмю? Аллагьу Таала рагьмулу ва рагьмулуланы сюе. والحمد لله رب العالمين. Гёресиз, Аллагьгъа гьар макътав болсун. Динибиз чакъыра макъталынгъан хасиятлагъа ва ишлеге. Инжитмеклигинги сакъла адамлардан ва бетингни ачыкъ тут. Ва агьлунга да сабурлукъ эт. Тюрлю-тюрлю гьаллар болгъан заманда да, хасиятлар болгъан заманда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.